Eh, lah gadang, ah. Pisang bao ka taruih masuak, ah. Mandi lah lu, ah. Bia ndak busuak ang. Bilang akiang kan. Kasih aja mandi, mandi nah. Sekarang. Busuak ang lah. Eh, ancak ayam tu. Butuh matuang ko. Jali ayam ko. Iyo, ayam nyo wak tadi, ayam. Oh iyolah, ko ayam impor ang ah. Jauah-jauah di apo den bali ah. Impor, impor. Lah pernah badu ko? Oh, jan impor-impor, urang tu ayam keren badu. Ah, iyolah sakik bajauah. Masa ayam bao buru urang, mamuah urang. Ayam untuak diadu, urang mamuah. Barkali den adu ah. Iyo badu, badu tu ah. Ha, untuak tu ah. Ndak baburu doh, baradu tu ah, baradu tu ah. Oh, pernah lah, Miang. Tapi Piala Presiden ayam den tang nang ah. Yang saya salah leh. Tu kini mandian ah. Pak yo empak nang ah. Dia barasiah ya. Tu lah mandi tu. Oh, dia lah mandi, Miang. Tadi dia mandi. Ketek iyo leh. Ha, mati lu leh. Wih, mati ya. Eh, itu biaso sumbek ado tu, tu. Caliak lah. Sayo, Dang. Eh, caliak lah sumbek. Ha, Dang. Iyo tu ah. Ha, ko. Tu ah, tu ah. Oi, anak kurang ajar. Raso lah, mandilah jo ayam dulu tu. Ha. Apo tu? Weh, sero lo goyang-goyang TikTok, eh. Mantap lo, mah. Gadi-gadi dulu tu. Mantap. Ya, ayam, ah. Ayam. Ayam. Woi! Ada. Hah? Ang kurang aja lalu muko den ndak sapo-sapo den ang lo. Siko lo. Tapi ang main HP, baa den caro manyapo ang, Bet? Yo sapo jo lah, asal lah. Eh, bisa dimontir main HP yo nak. Ko kan kama kalian baduo-duo, ah? Dorong cewek jo kalian mah. Jan berang-berang jo ang, Beb. Nenek den tadi nyuruah bali ayam, ah. Tu mako den ajak baja gilo, ah. Hah? Padan ang kecek gilo. Tapi iyo, Pi, ah. Iyo, den gilo lah. Cari cilok ayam atuk adi lai. Ayam masih bandil lo kan. Ah, barasiah. Ah, yo. Ah, pai bali ayam, ah. Ah, iyo, itulah. Lah. Ah, bia den pai bali, ah. Ado dah, eh? Ah, ah, ancak ayam, ah. Teruslah. Iyo. Nanti siko deh. Jadi. Ah, deh. Nanti siko, Bang. Jadi, jadi. Ko, den bawa nang ko. Ye? Ah, tunggu ah, sip. Bangga nenek den tu. Mangang. Ai, dah, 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 dah. Ah, tu nak ka ma ang? Ado ka pamain, lah ka rumah sakik. Kan kuik dak? Pamain ka pamain juo ang. Ancak cari piti den ai. Lah. Cari piti manga tu, Bang? Awak sekolah lo. Manga cari piti lo. Kok bisa nyari piti, baa dek kedak lo, Bang? Manga lo, kalau bisa jadi beban keluarga, manga cari piti, Dang. Ah, bodoh-bodoh. Goblok, Bang, mah. Baa tu goblok, Dang? Urang tu meringankan beban keluarga, Bang. Ang memberatkan. Eh, itulah, apo? Pengen cilok ayam, wak. Astagfirullah, dak buliah, dak. Nio dak? Sini, pelah. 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 Ha, pelah. Iko, ah. Iko, ah. Ini mancak, Miang. Ha. Warna ancak. Pak. Yo. Ah, rancak lah pokok sado. Yo. Dijua maha kan. Ah, siku sampai ah. Bang. Bir. Bir. Dah, kampret aja mah. Siku ah. Eh, situ salah den. Situ. Oh, ma abih den, Bang. Tu ah. Nan punyo situ lah lo. Bayang tu. Eh, tanang je lah. Eh, ado, Bang. Aden ko maliang antar nagari. Oh, beda. Jago, Bang. Eh, dak gero, den lah profesional. Tu ah, awak gas. Ah, gas ali. Itulah. Ah, situ siko ah. Siko lah. Siko lah. Ko kandang dia. Woi. Santai. Iko ah. Iyo, iyo. Ambiak, ambiak, ambiak. Ah, caliak ya, ko jago ya ko. Ya, aman. Lah, caliak lah. Ya. Ko ayam rancak soalnyo lah. Tak ado lanjut ah. Eh, payah lo nangkok biak. Di. Capek, Bang. Ko lunak-lunak biak. Aduh. Ih, bodoh, cik ayam tu, goblok. Masa ayam, Bang? Iyo. Tidak, tekstur iyo cik ayam. Cubo dulu, eh. Bon, iyo, Dang. Iyo, bon, nah. Iyo. Cuman jelek. Jelek kah? Iyo. Ih, cik ayam. Iyo, cik ayam, Yang. Ih, tatakuk den, Yang. Deh. Eh, ko ayam kurang aja. Tapi ambiak, eh. Eh, itu lopi ko. Tapi ang, dia aku, tu aku. Ah, aku nyo. Ya, dah, dah. Salah. Ih, copek lah, dia tidak aku, bah. Den payu wak lu. Walaupun wak maliang, harus menghormati orang tuo. Salam, Wak lu. Iyo, salam, Wak lu. Izin, deh. Tu, Wak. Wak, gilo ayam matuak, deh. Ade, bola. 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 Ya. Masih tu, ah. Elok, ah. Salim, salim. Salim. Nah. Eh, tu mangu. Cak lah. Cak. Iya, Yang. Iya, iya. Aman, aman, aman. Eh, ya, ya. Eh, ya. Bibes. Kama Bibes jo si Bes ko? Ka pai main lah ka rumah sakik. Manga pai main ka rumah sakik? Yo, pai main yo, kami situ pai main. Iyo, situ ampek ngumpul kini baru. Yo. Oh, tu ah, tu. Tu ah, mancicigok tu, tu, tu ah. Dak ado, dak ado, dak ado, dak ado. Lah, kami pai lu, yo. Kami pai lu. Lah, elok-elok, yo. Deh, ayam sia lo dicilok tu, ado-ado lah anak urang tu, ha. Kama lah lari tu, deh. Eh, mangene. Angek dia. Kamu urang tu, leh. Ayam. Jadi, Mang. Tahu den lah. Bilang nenek den lamo-lamo pulang, ah. Tu, ah. Nanti lo. Nantilah. Lah. Eh, Mang, lamo lah, Mang. Den cirik, ah. Lah. Bah. Nanti yo lo. Sanang, Mang. Bah. Ka siko. Iyo, Mang. Ancak. Ancak ayam, ah. Ayam ancak urang, ah. Eh. Aku aja lah. Ha. Eh, Mang. Elok, ancak lah. Ciliak lah. Timbang lo, timbang. Timbang lo. Ha. Berapa kilo? Kilo. Kilo, yo? Berapa, Ti? Eh, alah, ancak ayam nang rumah. Lah, pelem lah. Lah. Lah, lebih lah. Weh, koncek Thailand. Payuang. Ma piti, Mang? Apo? Piti, eh? Ado piti, kawan? Tak ado piti, kawan. Eh, serius lah. Balik. Bara ko? Ha, konya. Banyak nak? Iko ah, dapik ko. Banyak lo doso den maliang pado ko lai, Mang. Anyo ndak, ndak masuak siko lai. Eh, jan, Mang. Serius lah. Weh, jan. Padialah. Iya. Eh, Mang. Pandai syukur nampak den mah. Ah, leh, leh. Mau, Mang. Lah. Lah, bela lah. Lah. Wah. Yo, kasih yo. Ah. Bagi duo. Di ibu. Deh. Bara manjalak ayam ni nah. Biaso ayam siko manjalak. Ni, caliak lu, eh. Wah, ma ayam ni nah. Deh, itu ayam bataruang dari. Ma lah ilang, wah. Deh, ma lah impor ni. Dogi. Honda sia, oh. Dogi, Dogi. Eh, ma yo. Eh, ma lah ayam impor ni. Dogi. Kok, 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 kok. Dogi. Ayo, kok. Tuak? Deh, ko ah. Dogi Atuik ilang ah. Si Adi siap mandian lu. Ilang ini. Dogi? Anjiang Atuak ilang? Hah? Baa kecek Atuak anjiang. Ayam Atuak ilang yang dari impor tu ah. Tadi siap mandian tadi lu, ilang yo ah. Oh, ayam Atuak dia, ado lah ayam dogi namo, ado lah Atuaknyo. Baa lo ilang, bilo lo ilang ado? Eh, tadi ilang ah. Atuak jago lalok situ ah, cari situ dak ado doh. Kama lah ilang dogi ko ah? Dogi. Hok, hok. Oh, tadi ayah nampak apo, Tuak? Tadi ado si sia, si Bet samo si Bibia. Nyo bao ayam tadi, warna ayam Atuak. Deh, ayam Atuak di warna hitam coklat. Si Gebet ah, bao ayam deh. Oh, tunggu lo. Oh, iyo itu tadi warna, Tuak. Warna tadi? Hitam coklat. Ah, iyo, hitam coklat tu warna tadi raso diambiaknyo. Tu nyo lari ka takah maceknyo tadi tu. Ai, kurang aja si Gebet tu mah. Lawak dimandian tadi. Itu doh kawan Atuak tadi ah. Deh. Ndak dedeh lah. Deh, iyo lah. Cobek lah. Ih, ayam ilang awak lo nyari. Weh, keren ayam ya. Aduh. Bangga nenek den ah. Jangan bertarung ah. Aduh, bekas dah ah. Iya, bekas dah. Eh, ma dogi gua? Weh, berhenti dulu. Apo tu? Iko ayam den oh. Oh, iyo, iyo, iko ayam, iyo, iko ayamnyo tadi tu. Baru bali tu. Baru bali, baru bali. Ah, iko ayam den oh. Eh, ma bukti tu, ma bukti ya? Ah, iko putiah warna, wah, hitam siko ya. Dogi ya mo. Iyo, iyo, iko tadi, iyo. Ayam den oh, maliang ang. Baru bali ka Bet tadi ah. Ayo, ayo nak. Iyo, baru bali dah kawan. Cayo tu ah, lah gaek tu, itu lah lai. Wah, ayam den. Ayam buat tu. Dak. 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 Ah, tu Bibia jo. Oi. Ayo yang tu. Maliang, maliang je tu. Eh, iyo. Capek tu lah. Kejar. Woi, woi. Kejar tu. Ah, wah. Mengapa? Yang maliang ayam den. Cingkahak parangai ang ko. Iyo, ah, sai layunyo tu ah. Mado maliang. Barang tu. Tu lah barang tu. Tuduh-tuduh aja. Eh, ang jan tuduh-tuduh lai. Ang jan tuduh-tuduh. Baru kembali kan tadi mah. Ang. Lutang. Iyo dak ado doh. Wah, apo ayam Atuak dinyo? Dak jua inyo doh. Woi, lagi mati den. Ma ado di awak. Ma ado yang jua ayam den? Piti, piti di bibia tu, di bibia tu. Lagi mati. Dak ado di awak tu. Oh, eh. Wah, dah lari, wah. Wah, dah. Oke guys, jadi itu video dari yang request, siapa nama requestnya kemarin? Satu Hati. Nah, jadi buat kalian yang mau request video juga, ya, tulis di kolom komentar ya. Dan untuk komen-komen yang lainnya juga tulis di kolom komentar. Nah, jadi cuman itu, terima kasih, see you next time. Jangan lupa subscribe deh. Ayo ke mati ya. Action. Eh, wak semua kawan-kawannyo mang, biaso eh. Lah memang lah. Jelas. Mari kecil tu. Anjir. Action. Action. Wih, ang jan tuduh-tuduh ang lah. Wih, ang jan tuduh-tuduh. Dek bibia apa tu? Dek bibia. Aduh, dah ada bagus lah. Iya, asuh, biar, biar.